Shalom jemaat Tuhan. Shalom gemeente Gods. Kita lanjutkan tema kita Wij gaan verder met onze thema dari 2 Korintus 5 ayat 17 sampai 18. uit 2 Korintiërs 5 vers 17 tot en met 18. Nah, kalau kita mengenal siapa diri kita, Dat is als wij kennen wie wij zijn. yaitu kalau kita di dalam Kristus En dat betekent als wij in Christus zijn, menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dat wij de Heer Jezus aannemen als onze God en Heiland. nah hidup kita diubahkan Dan worden onze levens ook veranderd. menjadi baru, Als nieuw segar. en verfrist. Iya, dan itu sebabnya En dat is de reden bagian yang pertama, dat bij deel 1, kalau kita mengerti siapa posisi kita, dat als wij kennen wat onze positie is, siapa diri kita, wie wij zijn, nah ini membuat kita maju. dat maakt dat wij vooruit kunnen gaan. Tapi kalau kita nggak mengenal hal itu, Maar als wij deze dingen niet kennen, kurang memahami hal itu, wij begrijpen het niet helemaal, maka rohani kita jadi stagnasi. dan zal onze geestelijke levens ook stagneren. Pengaruhnya ke rumah tangga, En dit beïnvloedt ook onze huwelijks- of ke gezins. tempat pekerjaan, bisnis kita, Op onze werk, op onze business, bahkan di pelayanan kita. maar ook bij de bediening. Padahal, Terwijl ya, Yesus Tuhan, Jezus de Heer, Dia datang untuk mengadakan perubahan. Hij is gekomen om verandering te brengen. Nah, kalau kita dalam Kristus, En als wij in Christus zijn, maka hidup kita ingin membawa perubahan demi perubahan. dan zullen onze levens ook veranderingen brengen. Membawa perubahan menjadi baik. Een verandering naar een betere. Kita punya tujuan untuk semuanya berubah menjadi baik. Ons doel is om te veranderen, maar naar een betere. Nah, yang kedua, Ten tweede, karena di dalam Kristus, omdat in Christus kita punya genetik, yaitu dari Yesus sendiri. hebben wij de gene en dat is van Jezus zelf. Yaitu sesuatu yang melakukan jauh lebih besar. Wat is dat? Dat is om te doen wat veel groter is. Berbuat lebih daripada biasanya. En om veel meer te doen dan wat normaal is. Itulah yang Yesus lakukan. En dat is wat Jezus deed. Dia nggak pernah kerjakan sesuatu yang biasa saja. Hij heeft nooit gedaan iets wat gewoon is. Nah, kalau sudah dalam Kristus, Dus als u in Christus akan zijt, lakukan jauh lebih besar. zult u ook dingen doen die veel groter zijn Jauh dan lebih normaal. baik. Die veel beter Dan zijn. nama Tuhan dipermuliakan. Zodat de naam van de Heer verheerlijkt Mari angkat wordt. tanganmu. Hef even uw handen op. Kita berdoa. Laten wij even bidden. Bapa berkati. Vader Biar zegen, setiap kami zodat ieder van boleh ons percaya padamu in u mag dan geloven hidup di dalam Engkau en in uw leven dan melakukan sesuatu yang luar biasa. en grotere, wonderbaarlijke dingen doen. Dalam nama Yesus, In Jezus' naam. berkat-Mu atas kami. Uw zegen rust op ons. Amin. Amen. Tuhan memberkati saudara. De Heer zegent u.